Mɔc ŋa kɛ tham thil music mɛ bä ŋar. Ca music ca bi ŋar, but share jɛ video mɛ very important. Share jɛ. Share jɛ very important. Yani cɛ bä raar kɛ rɛw ɛn tɛ di mɛ. Kä mɛ cɛ bä raar kɛ rɛw. Tɛkɛ mɛ la luɔy ni jɛ. Kä tɛkɛ mɛ la ba bä lan ni jɛ. Ci la bä ni ŋa̱r a lɔr mɛ go̱o̱r ni ɣöö bä ben ni bä ruac kɛ na lɔr ni nɔw. Kä cɛ bä kɛ fan, ba raar kɛ wun ni tɛkɛ mɛ ŋa kɛ tham yɛn ni di cia bä ram kɛ lɛ ben mɔyɛ kɛ tham. Ri fɔrɔ wɛ am share jɛ video cɛ jiɔ mi nan bä luny jɔw ni wala bä yɛ bä brief. Kɛ briefing na, ba mɔ ni yɛ brief, yɛn ni kɔn tiakä Western world. Ni tekɛ US, Canada, Australia. Ama ni ti kɔn in, ti dɔŋ na raan kä ti raan mi gɔaa mi cɛ liŋ. Wɛn ɛmɛ guakä bɛy bä brief bɛy lar ɣöö ko̱r wɛɛdi. Cɛ ruac kɛ ruɔ̱ŋ mi naan ta̱a̱ cäŋ, tɛt mɛ ta̱a̱ rɛy thor biɛl. La ba raar kɛ thiaŋ na wala, lakin bä ŋal bä raar tɛt mɛ. So ni wala cɛ bi lɛ bä raar. Kɛ ɣöö tɛt pany ŋuɔ̱n a thin tɛt mɛ. Bi ruac in ŋän. Kuti mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa jɔl, kuti mal mi gɔaa lɔŋ gat mal mi di̱i̱t lɔŋ. Briefing, kɔŋ, bi di̱i̱t mal mi di̱i̱t. Briefing, ci than a wä länä, but the briefing jɛ lɛɛlä, kɛ quick. Ruac nan kuɛn wä ni mi nan kɛ kui̱ dɛ ba mi yɔl Bor Cär. Thaban ŋudɛ, cɛ mualuman nyɔk a jiäk, cɛ clear a gɔaa. Cɛ clear a gɔaa wä Bor Cär ŋudɛ kɔn, kä cɛ clear a gɔaa Bor Cär ca käp. So it's not clear. Cɛ rɔ bä nyɔk lu jɔw ram nan ni ruac kɔ mi nan mi cɛ jɔw dɔ record. Nanɛ mi nan kɛ gua̱a̱ na te Bor Cär thin. Cɛ bä nyɔk jiɛ jɔw, jɛn cɛ bä jiɛn. Kɛ gua̱a̱ na te Bor Cär thin, mi nan te thin. But kɛ wa thiaŋ mɛ ci ŋɔa ca rɔ gɛr. Kɛ wa thiaŋ ruac kɛ kɔnɛ, ci ŋɔa ca rɔ gɛr. Cɛ rɔ nyɔk yɛr, cɛ wee ŋɔa ca rɔ diɛn gɛr. So ca rɔ gɛr ŋɔa, banɛ ku lip ni kɛ run, ɛn wä nɛnɛ, ɛŋu bi la run. Ni tɔ banɛ nyɔk jɛ run tɔ. Ci ŋɔa ca rɔ diɛn gɛr, banɛ kɛ nyɔk guɛy run, mɛ ci rɔ gɛr thin ɔn duun Bor Cär, lap dɛ babɛ, banɛ lɛ nyɔk guɛy. But ko̱r cɛ di̱t. Ko̱r di̱rɛ. Ko̱r di̱rɛ. Yes, mi ti kä Uganda, thank you, thank you, kan. Ko̱r di̱rɛ. Gɔaa ni wä thuɔ̱ɔ̱p ba lar, ko̱r di̱rɛ. Ko̱r ti rɛy lɔkä. Ko̱r mi di̱i̱t. Thank you, Riɛk mal mi di̱i̱t lɔŋ, Riɛk ma yɛn mal mi di̱i̱t lɔŋ. Ko̱r di̱rɛ. Ko̱r di̱rɛ. Kä ko̱r cɛ di̱t lɔŋ, mɔyɛ ŋa kɛ thɔm, ko̱r cɛ di̱t lɔŋ kɛ ŋuanɛ. Kɛ thun wärä mi di̱i̱t ko̱r cɛ di̱t lɔŋ kɛ ŋuanɛ. So ko̱r di̱rɛ kä ko̱r cɛ di̱t. Kɔn ko̱r mi cia guiy mɛ tɛ̈r kɛ mɛnɛ chief staff, mɛnɛ ca wuth in biɛl pam kɛ liw. Luɔtdɛ wä ko̱r mi di̱i̱t. Whether in Bor Cär ca käp, whether ka käp, that's not the point. Ɛ wä nɛnɛ, ŋän ka news to go kakɛ lɛ nyɔ jiäk in te di mɛ ruacɛ kɛ yɛn. So ram ruac kɛ wä ni mi nan, cɛ nan mi nan, cɛ rɔ nyɔ nan te di pany kɛ gua, cɛ bi kuën ŋä cɛ ŋä juɔ ŋän cɛ nan te di pany kɛ gua. So ŋän cɛ go̱r bä wä kacä, cɛ go̱r bä nan nan kacä, kä cɛ go̱r bä wä kacä la gua. Ɛ wä bi nɛy ti di̱t yɛ kɛn ti ti nɛy ti ŋuan yɛ kɛ ti bi kac kacä la gua. One point something hundred people ti bi lar kacä gua. 1,100, 1,300 ti bi lar kacä la gua. So la gua ni wä naath bikɛ la thuɔ, whether jiäkɛ, whether gua biɛ la naath. Ŋän dee la dhɔn ni thuɔ. Whether jiäkɛ, whether gua. Ko̱r di̱rɛ. Kä ko̱r, tanɛ ko̱r kɔn diaal. So min dee lar yɛ wä duŋ Bor Cär lianɛ jɛ lɛ kui̱ gäkä. Ɛn wä ca käp kɛn wä ka käp bɛ jɔɔy run kɛ run waŋ. Run kɛ run waŋ kä kɛ, bɛ jɔɔy run kä kɛ. Kɛ ɣöö thu cikɛ ŋuan lɔŋ, kä duɔ̱ɔ̱r, ba ilar mɛmɛ ramɛ, ba ilar mɛmɛ ram, ba ilar mɛmɛ ram, ŋua ci ŋuan. Lakin ji̱n kuɛ naŋ ɛn ɣöö cäŋ ca käp Bor Cär. Cäŋ ca käp kɛn Bor Cär, ka lɔw käp kɛn, käp kɛn däbabɛ. Cäŋ ca käp kɛn Bor Cär, käp kɛ, ka lɔw ka käp kɛn, käp kɛn däbabɛ. Jɛn dee lar yɛn ɔ. Cäŋ ca käp kɛn Bor Cär kɛ ka käp, käp kɛn däbabɛ, ca käp ni lɔw. Raan mi ca jɛ käp wi̱i̱du, ca jɛ käp ŋi̱thdu, a jɛn gua̱a̱th ca jɛ juɔc thi̱n. Raan mi ca jɛ käp emotionally, jɛn gua̱a̱th ca jɛ juɔc thi̱n. Lakin mi ka̱p kɛn ɛ mac, cie mi ca nɛ käp mac, ma ka̱p nɛ kɛ jɛ kɛ mac. Ɛn däbabɛ ka̱p nɛ kɛ kɛ. Ɛn bo̱r cä däbabä ka̱p ni yɛ kɛ kɛ. Kä däbabä tɔ̱ kiɛn ca ka̱p kɛ kɛ. Kä mäc bä ka̱p ni kɛ kɛ. Ti kɔn mäc tɔ̱ nyin kɔn ti kual luth ni kɛ tɔ̱ nyin kɔn. Kɛ mäc ti tɔ̱ nyin kiɛn yan anaŋ kɛ yan kɛ dua̱c kɛ. Mäc ca duɔl ɛ bä nyɔk ka̱p kɛ kɛn cä lun ni wun nɛ. Ɛ jɛn bi moral ni bɛ naŋ piny. Cä i̱ go̱r bi moral wun bɛ te piny. Cä i̱ go̱r moral wun bɛ te piny. Ɛ kɛ wen nɛ ca wen nɛ ɛ tɛkɛ bo̱r cär mi a käp kɛ ka bo̱r cär ka käp moral wun jɛ te piny. Ko̱r ɛ moral. Ko̱r ciɛ wee ca wee ti kɛ däbabä ni nyin ŋuan. Ciɛ wee ca wee ti kɛ räth ti nyin ŋuan. Ciɛ wee ca wee ti ta̱cɛ ti nyin ŋuan. Ciɛ wee ti kɛ ti nyin ŋuan. Ciɛ jɛ nɔnɔ. Ko̱r ɛ wee ko̱r ɛ moral. Nɛn dee la cakɛ jɛ moc moral bɛ tekɛ wianɛ bɛ wianɛ kär bɛ ŋu lɛl ba ŋu lɛl ba kɛ moc kuän bi ŋu teti. Kɛn diaal kɛ moral. Kɛn diaal kɛ moral. Moral puɔ̱nynɛ bum nɛ jɛn kä wee ca wee nɛnɛ. Ɛ ci raan ɛ ciɛ juc kä ci raan ciɛ kä juc raan kɛ moral. Raan ciɛ juc lɔ lu jɛ kɛ ti kɛ moral. Kä ti kɛ motivation jɛn kuala cɔal duundɛ motivation and awareness mi kuala juc ni ja̱a̱ŋ. Ɛ wä duundɛ ɛ motivation and awareness. Duundɛ ɛ motivation and awareness. Bi motivate kä bi aware. Bi lar mi lɛ rɔɔdɛ wä luŋu kä bi nyɔk ɛ mɔc motivation. This is my job. Ɛ lat mɛ cɛ choose mɛ cɛ rialikä ɛn wä bi motivate. Bi jakä bi tekɛ motivation kä bi jakä bi aware kɛ wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ exactly. Cɛ bi no̱ŋ ni ji̱ kac bi no̱ŋ ni ji̱ thuɔ̱k. Bi aware kɛ thuɔ̱k mi lɛ rɔɔdɛ jɛnɛn jɛnɛn jɛnɛn. Kä bi lar kä motivation bi moc motivate bi jiɔn nɛ nɛ mi ca lɛl dhɛrɛ gɔaa. A jɛn latdä mi latdä kä media kä jɛn latdä kä nuɔrä kä jɛn luak ɣä nuɔrä. Nuɔrä bä kɛ luäk kɛ motivation kä bä kɛ luäk kɛ awareness. Mi ba bä lar yɛ kä awareness kä duŋ dɛ ba bä kä mi cɔal i̱ bo̱r cär. Cuɔrɛ wi̱can kuäŋ thi̱n mi ca naŋ ɛ kɛn is fine ba bo̱r cär diɛl ɛ jiɛ mi ka naŋ ɛ kɛn. Okay, kä jɛn ɛ kɔn kɛɛl. Jɛn dee lar yɛn ɔ mi ca naŋ kɛn is fine. So ba bo̱r cä di ba nyɔk jiɛ mi a naŋ kɛn kä mi ka naŋ kɛn. Kä gɔaa. So bä jiöni yɛ duŋ bo̱r cär la ba la mi cual ni dee ba kui̱ ni thoŋ lan ni motivation. Mɔ rɔ motivate pal ni jɛn duŋ bo̱r cär mɛ ca naŋ ka naŋ. Ci wä rɛ lɔkä wä rɛ lɔkä ci mi no̱o̱ ci wä rɛ lɔkä. Nɛy ti kɔn in jal kɛ kä gaat lɔkä kɛ gaat nuɔrä kɛ gaat pan gak kɛ gaat jikä nɛy ti kɔn ci kɔn jal kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ kɛn kɔn jal kɛ kä. So jɛn dee lar yɛ nɔnɔ ko̱r ɛ ko̱r. Ko̱r ɛ thuɔɔk puc canɛ nyi̱i̱ŋ kɛ kɛ. Ci gaat cikɛ nyi̱i̱ŋ kɛ ci ŋuanɛ cikɛ nyi̱i̱ŋ kɛ kɛ. Ko̱r ɛ ko̱r ɛ ko̱r mi di̱i̱t ko̱r mi ci chief staff wä thi̱n. Kä ci mi cɔal ɛ chief staff cɛ wä thi̱n biɛl pa̱a̱m kɛɛliw cɛ wä thi̱n. Cia dee wä ko̱r lɔɔr ɛ gaan ma cia ko̱r tɛr. Ko̱r ɛ thiaŋ ko̱r thiaŋ ɛ jɛn juɔmɛ kɛɛliw ko̱r mi cia tɛr cia ko̱r mi gɔaa tɛr yɛn ŋuanɛ. Cuarɛ cuarɛ luɔr. Cia ko̱r mi gɔaa cia tɛr ko̱r mi cikɛ wä mi chief staff. Cäŋ rɛy dɔaar an thɔŋ wäkɛ kɛ dee ni kɛɛl. Ɛ wee ci wä thiec dee nyɔw mi. Ko̱r ko̱r ci chief staff cia mi liŋ chief staff America mi mi rɔ ko̱r. Kä cia mi liŋ chief staff duŋ Iraq kɛ mi rɔ ko̱r. Cia mi liŋ chief staff thilɛ chief staff la ko̱r mi chief staff mi wä ko̱r. Cɛ jiäk nɔ ci wä thiec dee. Ci kuäär wä ko̱r nɔ ko̱r nyɛn kuäär. Ko̱r nyɛn kuäär dee ni chief staff mi cɛ wä ko̱r ci kuäär wä ko̱r nɔ. So mi cɛ kap kɔm cɛ kap biɛl pa̱a̱m kɛɛliw that mean ca kap rɛy lɔkä biɛl pa̱a̱m kɛɛliw. Dee South Sudan kɛ rɛy ca naŋ rɛy lɔkä. So yɛ lɔw kɛ yɛn gaat Bor cɛ dee la proud kɛ wä nɛ ti wä yɛn chief staff kɛ yɛ. Yani yɛn dee la proud yɛn gaat lɔkä. Nɛ ti wä yɛn nɛ put chief staff kɛ yɛ. Kä Bor car ba dee la proud cäŋ ca kä ka kɛ wa käp kɛ wä ci chief staff cɛ ben. Ɛ ko̱r. Yɛn gaat lɔkä kuɛ la proud kɛ gaat muɔrä ti kɔn amäni yɛn tha̱a̱ŋ nuɔrä kiɛn kuɛ la proud kɛ tha̱a̱ŋ gaat muɔrä kun. Lakin yɛn ti kɔn karɛ dam naŋ. Ti karɛ dam naŋ. Whether kä Pangak, whether kä Bentiu, whether kä Yot, whether kä Jikäny, karɛ dam naŋ. Wunä gaat manɛ cäŋ kɛl. Cɛ bi gɔaa kɛ yɛ, cia bi enjoy cäŋ kɛl ni lɛ nɛmɛ. Cia bi enjoy lɛ nɛmɛ cäŋ kɛl. Ba bɛ la̱r yɛ lär ɛ wä dam naŋ ni jɛ. Duɔ̱ɔ̱r di̱t ɛ puc rɛy lɔkä go̱rɛ dam. I̱ kɔn in thiëëk kɛ go̱r dam ŋa̱cnɛ jɛ tha̱a̱ŋ a cɛ lɔ jiɛn luäär ca tha̱a̱ŋ a ya luäŋ kɛ yio̱w tha̱a̱ŋ a mɛr kɛ na ta̱a̱ yɛ kɛɛl kɛ go̱r information ni ŋa̱cɛ kɛ. Tha̱a̱ŋ a bɛ mɛr bɛ jiɔn ni cɛ tuɔɔ bɛ mɛr ŋa̱cɛ kɛ. So ŋän ɛ ŋän wur mi di̱i̱t ɛ ŋän cɛ gua̱n a cɛ cop. Ɛ mɛ caŋä mɛ raan ŋa̱c duɔ̱ɔ̱m bɛ kuɛn jɛ. Nɛnɛ cɛ jɛ luac go̱r. Nɛnɛ cɛ jɛ luac cɛ go̱r. Nɛnɛ cɛ ŋa̱c cɛ go̱r. Nɛnɛ cɛ di̱t luac cɛ go̱r. Nɛnɛ cɛ go̱r wä nɛnɛ bila a too much. Ɛ go̱r kɛ yɛn nuɔrä pal nɛ rɔ piny. Mɛ cɛ tëë kua mɛ cɛ kɔn nyɔth thin. Banɛ la nyɔr yalä kä ba la nyɔk kɛ diɛl cɛ rɛ kɛ duel duel ci la däk ni jɛ mɛ cɛ lo̱ny la go̱r ni gua̱ny ci lo̱ny jɛ nyɔr diɛl. Bi duel bɛ te thin ci duel bi däk kɛ liw. Mama Mual Diaŋ, you highly welcome, fadal. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Gattuaŋ, malɛ mi cuec. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy diaal guic nɛy kuäär malɛ puɔth yɛ gaatkä. Ɛla mi daan ɛn mi bi̱i̱ kä la video nhiam daan ɛn ta̱a̱ lät. Ala ɣöö dee lar ɛn ɣöö dee gaatkä dee kɛ la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ kä Lɔw Nuäär community. Wec in di̱i̱t. Gaatkä Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Ala nɛmɛ ci duɔth gua̱a̱th tɔɔdä. Gua̱a̱th mi duŋ tiit. Duŋ ca ma yɔt cieŋ ɛ dan kä Bentiu. Kä ca yɔt kä Pangak. Kä ca yɔt dhɔr ji̱ keny ciɛ cɛ rɔ da̱a̱k mi lɔ thar Jubɛ. Ɛ tämɛ dee wɛ̈ɛ̈n ni kɔn kä Jubɛ. Ɛ wä la ja yuɔr wanɔ bi na rɔ la päl piny. Ba yuɔr wanɔ bi na la päl piny. Ɛ thuɔ̱k cärkɛ mɛ ca lat ɛ Gattuaŋ ɔ kä bä lat in Mama Mual Diaal. Ɛ la mi tëë gua̱a̱th mi ciek ɛ ji̱ tämɛ ni ɛ ni rɔɔd wirkɛ. Ciɛ mari wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ cäŋ kän wä gua̱a̱k köör ka̱n ni ŋot ɛ li̱w i̱. Li̱w näk juey. Kä ɣöö näk juey jal a buar mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɔ thia̱ŋ ɣöö dee wä li̱w ni ji̱n waŋ köör. Ɛ dee ŋa̱c ruɔ̱n ɛ dan ɛ jakä na i̱ jɛ ruɔ̱n ɛ na̱k kɛ ŋak. Ciɛ kɔn Mama Mual Diaal mɛn ɛ ruacɛ tämɛ raar ruacɛ la ɣöö thil mi dual kɛ jɛ. Thil raar ruacɛ la ɣöö thil mi dual kɛ jɛ. Kä ŋa̱c jɛn ɣöö Kuoth ɛ ŋun Junub mɔ bɛ kɔn ji̱k luäk ɛ pi̱c. Bɛ kɔn luäk banɛ wä thi̱n ɛ Jubɛ nɔmɔ ni kɛ ciöt Kuɔth ɛ kuäär malä puɔth ji̱ Gattuaŋ. Thil mi dee jiäk ɛ lɔc nath na yɛ rɔ̱dun ɛ kap jɔk kä bia kɛ nyɔk ɛ juɔ̱c. Ciɛ jɛ la riɛk ɔni. Ɛ tɛ̈th luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ wä dhɔran mi wëë gua̱a̱ ɣöö bi̱i̱ ba wëë mi gua̱a̱. Man nya bo̱r jiök cieŋ nyieth ɛ rɛ gaatkɛ ala thil ɛ riɛk. Luaar ɛ thi̱n ɛ gua̱a̱mɔni. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal nhak yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhak yɛ ciöt kumɛdan ɛ ɣa̱c ɣöö. Thank you for your word. Thank you so much, Mama. Ci rɔ ni lɔŋ kɔn in. Ɛ tɛ pay, ɛ tɛ pay cop lät gaat kä cä cu cäŋ ɛ kara bɛ rɛ ka̱n lɛ lɛp dee yɛ nyɔk ɛ gäk raar. Bi gara, Mama, bi gara thil riɛk, Mama. So thank you. Ɛ jɛn ɔ cia liŋ kä Mama Mual Diaal ɛ wä ko̱r la tɛk kɛ gua̱n a bɛ nyɔth thi̱n bɛ juɔc jɔw thi̱n kɛ gua̱n bia wä nhiam thi̱n. Ca lot ni wä ko̱r dee ku la wi̱i̱ ni kɔn ni ciaŋ dee la wi̱i̱ ni kɔn every minute dee wi̱i̱ ni kɔn dee ni käm dee baba ni kiɛn dee ni käm ni mäc kiɛn dee ni käm ni kuakiɛn cɛ nyɛn ko̱r nɔnɔ. Kɔn ko̱r mɛ ki tekɛ weakness bi ciɛ la ŋä yi̱n ko̱r ni nɛ wɛɛdi. Ciɛ la ŋä yi̱n ko̱r wɛɛdi. Ɛn ko̱r mi kärɛ ji̱ juɔc jɔw, kärɛ ji̱ la juɔc jɔw, kärɛ ji̱ la nyɔk. Cä nɛ ta̱a̱ la tëë kɔn dɔɔr ka SPLA bi dan. La juɔc na jɛ la bɛ na juɔc ni gueth mɛnɛ ba la wä nyɔk kɛ juɔc gueth mɛnɛ ba la juɔc gueth mɛnɛ nɔ. Cu na te thi̱n kɛ run. Ko̱r mi tuɔɔk ni ta̱a̱ nɛ pay thi̱n can dee wee ko̱r. Ɛ can ku wi̱n banɛ wi̱n banɛ ku wä Jubɛ kɛ nyɛn pay nɔ. Kɛ banɛ cop kä Jubɛ kɛ jɛn juɔk nɔ. Kɛ banɛ cop kä Jubɛ kɛ jɛn 2 week nɔ. Cɛ jɛn. Ɛn Jubɛ banɛ cop thi̱n banɛ cop thi̱n. Lakin cɛ banɛ cop thi̱n kɛ 2 week to 1 week nɔ. Cɛ jɛn. Ci dɔɔr ni guam tɔɔt ni̱n. Lakin guam tɔɔt ɛmɔ. Nɛ gat Israel mɛ jiɛc kɛ. Ɛn ɣöö bikɛ cop dhɔr in cuɛ kɛ naŋ ni 40 years. Ɛn ɣöö bi cuɛ gua̱a̱r naŋ ku te thi̱n te di pany gat Israel cɛ kɛ naŋ ni 40 years. Jäl kɛ yiëë kɛ na rɛy ruɔm mɛ jäl kɛ rɛy dhɔr nan yiëë kɛ na thi̱n. Yiëë kä yɛn nan dhɔr te pany mi bi di jiɛc kɛ Masir. Ɛ wi̱i̱ dirɛ. Ɛ wi̱i̱ dirɛ, wi̱i̱ dhɔr cɔal Israel. Cɛ di naŋ ni 40 cɛ kɛ di naŋ kɛ ji̱. 40 cɛ kɛ di naŋ kɛ ji̱. Nɛ 40 hour cikɛ dee naŋ. 40 hour cikɛ dee naŋ. Dee la jɛn 6 hour to 4 hour dee cop kä Israel. Lakin cɛ kɛ naŋ ni 40 years ɛn gat Israel. Cɛ kɛ naŋ ni 40 years. Gat Israel cɛ kɛ naŋ ni 40 years. Kä cɛ wä nɛnɛ kɛn ɛ ca nɛnɛ kɛn wä dhɔr dhɔr thiakɛ. Lakin Kuoth mi cɛ go̱rɛ wä gua̱a̱m bi wee kɛ ji̱ ŋotdɛ. A cäŋ ba rɔw thi̱n riŋ thi̱n. Ci dee ŋal cop. Nhial mal ma di ci tekɛ ca bakɛ jɔɔth nhial. Hello? Hello, Gattuaŋ. Ci ca bakɛ du gɔaa jɔɔth. Yɛ gɔaa, yɛ gɔaa, yɛ gɔaa, uncle. Min an jiɛk ca bakɛ. Yeah, yeah, yeah. Thilɛ riɛk, thiɛ ŋu, thiɛ ŋu. Ŋän nan dee la kɛ Gattuaŋ. Ama thiɛ kä ba liŋ kɛn bä kɛn thilɛ riɛk. Yɛn Nuääri tɛ bä wulɛ la riɛk gaarɛ ko̱r ni ciaŋ la nɛn ɛ cɔal ɛ ko̱r. Nɛy ti di kɛ nɛy ti Kuoth kɛ ŋun mi yal ŋun dɛn. Ai wee. Duɔ̱ɔ̱p in an di wä thi̱n ŋa̱c i̱ ben mɛn cä bi thäp ɛ nyɛn a kɛ riɛn in an tekɛ pek mi dɔ̱ŋ ɛ nyɔk ɛ jɛn pek yɛn. Mi wanɛ kɛ wä nyaar kɛ la ci thuɔ̱k thilɛ mi dɔ̱ŋ ɛ nyɔk South Sudan mɛn ɛ ji̱ ɛ pɛn. Buɔm rɔɔdun ga yɛn ɛn ja̱a̱ŋ ruac kɛ jiök na South Sudan ɛ duŋdiɛn. Kulɛ ɣöö ruac in jɔɔr daba bɛ kä nan ci jiäk ɣöö nya ɛ bo̱r cär nan ɛmɛ ya ku luny kɛn gaat ni wun. Ca dee ba̱ny piny baŋ ya luny. Ca kuakä tin gɔw kɛ ya woc ca woc mɛn ma ji̱ te wi̱i̱dɛ. Ca kɔn bi dhal nɛy ti kɔn nɛy ti 600. 600 ya kɔn bi dhal la̱t ni la̱tdiɛn. Ɛ yäŋ ba cam nɛ mɛn gaat bɛ wanɛ thi̱n. Mi wanɛ ɣöö thia̱k gaar wanɛ thi̱n gaarɛ. Ma ti a power gaar. Ɛ jɛn pek ɛn inan Kiir bia wee ji̱ tɛn ɛ lueŋä. Mi wiaa wä thun nɛy ti kɔn Kiir bia ji̱ tɛn ɛ ruaadɛ. Bia jiɛn ɛ bɛ kuany ɛ bä. Kiir thilɛ raan ɛ Jubɛ ɛn tämɛn thar Jubɛ wanɛ wä thiɛ raan. Ɛn kɛn nɛy ti kɔn ɛ yio̱o̱c kɛn ɛ nyuɔk ɛ no̱o̱ŋ. Ti kɛl kɛl i̱ duɔth yɛ no̱o̱ŋ wen imäni ti thi̱n. Dee kɔn bɛ juɔc nɛ män gaarɛ. Wä! Gaarɛ kɛmɛ tuɔɔc jɛ la wal gaar nuɔri. Ɛ? Gaarɛ män ti kɔn dee kɔn ji̱ män ti kɔn ti ruac kɛ kä dual kɛ bä kɛn ni ta̱a̱ nan te kä mi kuɛ kɛ la la̱th nɛ. Yakɛ nɛn ŋa̱ckɛ kɛn ɣän dhɔr tɛ ta̱a̱ mi di̱t kɛn. Buɔ̱mnɛ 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 nyɛn pek yɛn inan juɔcnɛ kɛ. Bärɛ diɛɛr bä ya käp in walɛ ko̱o̱ŋ ko̱r juuc ji̱ in walɛ kä run biɛ juuc buɔ̱mnɛ gaarɛ. Ŋa̱cnɛ history kɔn nuɔri ŋa̱cnɛ history yuɔrɛ diɛɛr kɔn ci nɛ kɔn ɣän. La duɔ̱ɔ̱r ɣän kɛ mi wec wä nyan ɛ jɛn. Ni ruac nɛ yikɛ yɛ mi ken ɛ kɔn ɣän ni nɛ kɔn ɣän. Mi wa la̱rɛ kɛ during dan tin a ko̱r 2016. Ci nɛ ɣän min 2017 ci nɛ ɣän ɛ mac. Kɔn nɛ ji̱ ŋiɛ tɛ nɛ ti ŋut köök kɛ yio̱w ɛn jɛn ɛ päl nɛ yɛ ŋäc. Yinɛ buɔ̱m a bum. Kä ɣöö kanɛ a nuɔ̱t rɛc wec lakin kɛ general i̱ kɔn te kɔn la ŋäc i̱ kɔn general mi a di̱t ɛ kok i̱ yio̱w nɛ luäŋ ɛn dee kɛ moc ganun. Bɛ yuɔt ta̱a̱ dɔ̱ mat bia wä ko̱r. Ɛ jɛn buɔ̱m ni gaar nyin a kɛ rin inan bä la̱r ɛ yɛ cuɔp rɔ̱dun gaar yuɔr ɛ duc muk yanun pal juɛc kä mäni ɣöö i̱ thi̱n yɛn pɛn mäni dho̱o̱r dho̱o̱r ɣöö ni adoŋ juɛc kɛ wä niɛn ɛ guäth bɛ dɔ̱ŋ in wäri. Thank you, thank you, Uncle Gatɔk, thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you, Nyuɔn. Ɛ jɛn nɔn cia liŋ kä Nyuɔn ɛ ɣöö ko̱r la juɔc jɔ ba ilɛ juɔc nhiam, ba ilɛ juɔc jɔ ba ilɛ juɔc nhiam. So ko̱r ba bi lar jɛ yɛ, ba bi lar yɛ ɣöö whether ca käp bär cär, whether ka käp ŋuɔn ɛ ko̱r. News bikɛ lɛ bä raarun ma mi ca käp bär cär ba kɛ bi clear kä yɛ. Ɛn ɛ nyan dɔw ni ba bi clear kä yɛ tha̱a̱ŋ gan tokiɛn. Mi ca pay käp ɛn thiaani kɛ ka käp ɛl mem kɔn wanɛ wä nhiam teni kɔn ko̱r. Jɛn dee bɛ lar yɛn ba bɛ clear ni duɔr kä yɛ wä nɛnɛ. Thu cikɛ ŋuan but ko̱r na ko̱r. Lakin ko̱r a thuɔɔk puc cɛ dit kä ko̱r a ko̱r mi gɔaa. A jɛn ko̱r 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 mi ca ilɛ naŋ jɔw bi rɔ la wä tit bi rɔ tit tik mi gɔaa. Thilɛ jɔrɔl mi anɛ kä kɔn thil kɔn jɔrɔl ti ŋuan anɛ thil kɔn ŋuan ti ŋuan anɛ but ko̱r cɛ dit. Ko̱r mi ca mi cɛ dit ba lɛ lɛ a jɔw. Nɛn ta̱a̱ cieŋ nɛn wä ruɔ̱n walɛ mɛn ciëndu. Ɛ muɔ̱c ŋä kɛ thäm. Ɛ ko̱r mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ko̱r col mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa lɔ̱ŋ kuay lɛ kui̱ mi luny wi̱c ni kɛ luny Australia kɛ ŋot i̱ wi̱c thɔ̱ŋ piny thɔ̱ŋ mi. Mi dee lar i̱ jɛn ɛn ɛ wä nɛn ɛ yɛn ko̱r puɔ̱nydɛ ɛ ta̱a̱dɛ nɔnɔ. Ɛ raan ci jɛ naŋ ɛ ca lar ɛ gar nyɛ yiël. Ɛ ram mi wi̱c ɛ wä ram mi wi̱c ɛ wä dho̱i bɛ gɔcda. La bi wä ji̱n mul wä ji̱ a di̱t lɔ̱ŋ bi gɔc bikɛ da̱a̱. Kä cɛ gɔaa wä banɛ gɔc banɛ kɛ da̱a̱. To naŋ nɛ jɛ very simple. Ɛ naŋ nɛ jɛ wä ko̱r ɛ ko̱r. Dee ji̱ lɛ a jɔw kä bi raa lɛ a jɔw. Dee ji̱ lɛ a jɔw kä bäni wä ciɛ tuɔ̱ŋ ko̱r. So ko̱r mä thilɛ wä ba mä thilɛ wä nɛ nɛ ba ilɛ lɛ a jɔw ma ci di dee power ciɛ dee ŋa̱c. Ɛn wä power ɛ pek ɛ wä nɛ power di̱t kɛ kui̱ ciɛ dee ŋa̱c ko̱r military. Wä ji̱ jɔw ba ilɛ wä nhiam bi power bi kulɛ ŋa̱c. Jɛ nɔ, thank you, thank you, thank you, Koren, thank you. So jɛ nɔ, thank you, Sweet B, thank you so much, thank you. Wä kɛnɛ wurä. Ɛ jɛ nɔ, banɛ kɛ juɔc jɔw, banɛ kɛ juɔc nhiam, banɛ kɛ juɔc jɔw, ba kɔn juɔc nhiam. Ɛnɔ, ɛnɔ, wänɛ kɔn nɔ, nɔ ko̱r. Cuɔrɛ jɛ naŋ ciɛ mɛ ca pay gɔrɛ wä nɛnɛ na kɛnɛ ko̱r kä ca kɛ juɔc. Ba kɛ juɔc, banɛ kɛ la juɔc nɛ guɛ nɛnɛ, ba kɔ lɔny yukɛ. Ɛn ta̱a̱ tɛ ka SPLA mɛ dan. SPLA mɛ a juɔc kɛ Bahr el Ghazal. Bɛ kumɛ, bɛ kumɛ Sudan, bɛ juɔc kɛ Upper Nile. Ba lɛ juɔc kä diɛrɛ kä ba lɛ juɔc kä North Upper Nile. And then ba lɛ kumɛ, ba lɛ kumɛ nyɔ juɔc thar Jubɛ. Ɛ jɛ ta̱a̱ tekɛ na mɛ dan, jɛ ta̱a̱ tekɛ ko̱r nɔ. Ɛ jɛ ta̱a̱ tekɛ ko̱r nɔ. Thank you, Sweet B. Thank you so much. Ɛ jɛ ta̱a̱ tekɛ ko̱r nɔ nɔ. Ko̱r bɛ juɔc kui̱ mɛ nɛnɛ, bia lɔ juɔc kui̱ mi nɛnɛ. Bɛ lɛ cuŋ kɛ jɔk gun, bia lɔ cuŋ na kɛ jɔkɛ. Ɛ jɛ ta̱a̱ ko̱r nɔ nɔ. Cuɔrɛ but dee ko̱r la wä di ji̱n thinɛ bim, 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 wi̱i̱ nhiam, wi̱i̱ nhiam, wi̱i̱ nhiam, jɛl jal cuar nɔ nɔ. Ko̱r ca jɛl, ca jɛl, ca jɛl kɛ jal cuar. Jɛn di lar yɛn nɔnɔ. Nuɔnɛ nɛ garä bä kɛ ji̱ ko̱r. Dɔ̱ŋ diɛ te baba diɛn bä ma ciɛrɛ, te baba diɛn mɛ a jiɛ kɛn bä. Dee bil kɛ boy a bor ciɛr, kä dee gɔ̱a̱r kɛ bor ciɛr, dee kɛ wee a bor ciɛr käp, so what? Dam bor ciɛr nɔ, inɔ dɔ̱ŋ ka käp kɛn. Dee kɛ ben, dee kɛ ben ca bor ciɛr käp. Dee kɛ wee kɔn bor ciɛr ca kɔ käp. Cɛ jɛn dee wee cakɔ Bor Cär yakɔ käp. And then ka käp kɛn Bor Cär. So dee moc kɛ buɔy diɛn mi kɛ buɔy ni ko̱r ma tɛ deception, tɛ kɛ bi cɔal i̱ deception in ko̱r, tɛ deception di ran deceive. Tɛ deception in ko̱r di ran deceive di riɛ ja wä ni rɛ ɛn jɛn in go̱rɛ kä dɔŋ cɛ ɛn jɛn in go̱rɛ. So ko̱r cɔl a burɛ ca Bor Cär ca käp i̱ kacɛ käp i̱ ti ŋut i̱ cäŋ ca buri dee käp kɛn dee kɛ deceive dee moc kɛ buɔy di diɛn Bor Cär bi ci mɔ buɔy ɛ dee mi nan i̱ ŋa̱c kɛ kɛn ɛ wä jɛn mɔ buɔy Bor Cär ni dee Bor Cär dee naŋ nhiam dee ba mi cɛ kɛ jɛ mi yi jiɛm ɛ dee moc kɛ buɔy ɛ deception. Cuɔ la Bor dee kur ba la ni yɛ nyin ko̱ diaal, ba la ni yɛ nyin ko̱ diaal, ca Bor Cär, ca käp, ca ŋa, ca käp, ca jɔrɔl ŋu, mi no̱o̱ŋ gar, mi no̱o̱ŋ ka Marial cɛ kɛ dal kɛ AI kɛn, ca Marial ca yɛn nɛ kɛ AI. Lo ca yɛn nɛ kɛ, ca yɛn nɛ kɛ AI kɛn, kɛn ca ma yɛn ca, ca Marial ca käp. And then ca kaŋ ma kan ca la no̱o̱ŋ kɛ AI kɛn ca kaŋ ma kan ca käp. All those things deception. Ko bi kulɛ wee okay bi lɔ kulɛ ŋɛɛr ɔ ca raan dɛ käp wee ca ma deception. So kɛn mä lät kɛ kɛ wä kɛn tekɛ yio̱w ba deception ba lɛl ba ŋu ba lɛl cɛ lun ni wä ca kɔn käp kɛ ca kɔn duc nɔw. Jɛ di lar yɛ Bor Cär mi ca käp kɛ ka käp. We still going forward. Jɛn bab la yɛn nuɔrä nunɔ Bor Cär ca käp kɛ ka käp la dɛ babɛ. We still going forward. Cikɛ wä yuay kɛ kɛ wä yuay. We still at war. Cikɛ wä köpɛ kɛ wä köpɛ, we still at war. Ci wä nyirɔl kɛ wä nyirɔl, we still at war. Ɛ ko Nathɛr cɛ ni cuɔ̱ŋ tädi. Mëë kɛn ci kuɔrɛ Nathɛr ca Nathɛr kɛ cɛ cuɔ̱ŋ ko Nathɛr. Ko Nathɛr ɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ nyɛn ca dɔŋ ca cua dhɔl mi dan. Cɛ cuɔ̱ŋ ko Nathɛr. Kä tiɛm tɔ bar nyɔ ben tɔ. Tɔ bar nyɔ tuɔ thar Makal kɛ thar Jubɛ tɔ liɛpɛ kɛ. Mëë ca wä ca na ma bia garɛ ca kɛ luɔ jɔw kɛn. Ca dhɔr in ca lɔ ŋu käp kɛn. Ca i̱ wä juɛ kɛn ma bia juɛ kɛn. Kɛ rɔ bi jɔ ma bia tɛ wä nyɔ käp na ma bia. Ɛn na ci la but nɛnɛ ɛmɛ cɛ la bi lɔ juk lɔ piny nɛmɛ yeny ca kɔ lɛl nɛnɛ bɛ moc propaganda ku bi lɔ juk lɔ pɛn bi wä lɔ enjoy. Guɛl jɛ nɛ ci wä mɛ chief staff ci a daŋ a wä yɛn wä rɛ bum yɛn ci wä mɛ chief staff ca wä kärɛ kɔn tuɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn wä chief staff ba wä ba biɛl paam ba wä jɔrɔ li dial bi chief staff ba wä ko̱r kärɛ mɛ tuɔ chief staff cɛ la wä ko̱r. Chief staff the country cɛ la wɛ ko̱r ko a treasury a mi di lɔŋ chief staff. Chief staff kuɛ division nan di lɛ käp a chief staff kuɛ division nan di kuɛ kɛ lɛ käp. A chief staff for moral, chief staff for ŋu, chief staff for rotation, chief staff ci wä kɛ dial. Kuɛ a lɛ guilɛ ni cɛ kɛ nɔ cɛ dɛŋ a jɛn a ko̱r mi thuɔk ni can tɛrɛ. Kɛ tɛrɛ thin a ko̱r mi thuɔk. A dhɔr mi cual di kɔn cia gɔar. A dhɔr mi cual di mi yi chief staff mi ci kɔ wä ko̱r mi cop ni rɛy ko̱r bɛ ma bɛ wä cek ni rɛy ko̱r. A dhɔr mi cual di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A dhɔr mi cual di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gɛɛrɛ jɛn ɣöö ca nɛ kɛ juɔc tekɛ di mi duɔth jɔw di mi jiɛn chief staff di a min ca nɛ kɛ thär ca nɛ kɛ juɔc ca nɛ kɛ moc kɛ riɛk. Ko jɛn kul jɔw chief staff ɣöö ca nɛ kɛ nɛ gɔaa kä ca nɛ kɛ duɔth gɔaa ɣöö cɛ thi di ci wä ni chief staff. Jɛn go̱r bia ŋa̱c nɔ nɛ kɔn bia i̱ wä chief staff dan cia nɛn piny. Kɛ deputy chief staff cia nɛn wɛ ŋuɔth ko̱r. No. Ko ko̱r mi tɛr kɛ tɛ jɔrɔl tɛr ko̱r. Cɛ i̱ dee wä tɛr jɛn chief staff ko tɛ jɔrɔl thin. Lakin ko̱r mi cia nɛn cɛ wä thin chief staff dan min cikɛ thi duɔr. Jɛn ila yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n buɔ̱m ni rɔɔdun. Mɔ inɛ ŋä kɛ thɔm buɔ̱m rɔɔdun kɔn ni ɛn ko̱r ɛmɛ mi chief staff wä thin cɛ gɔaa ko canɛ ku ŋa̱c wä kɔn wä kɔn na kɛ buɔ̱m kɔn. Jɛn ila yɛn ɔ. So mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm, mɔ cɛ ŋɛ kɛ thɔm, yɛn wä dial mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Ko̱r ɛmɛ, ɛ ko̱r, kuɔth kä ko̱r mɛ tɛr ni jɛ kɛ yiëëdan kɛɛliw. Tɛrɛ kɛ giridu, tɛrɛ kɛ rialu, tɛrɛ kɛ yio̱ku dan dhiec, tɛrɛ kɛ puɔ̱nydu, tanɛ ni ko̱r, tɛrɛ kɛ media, tanɛ ni ko̱r. Thank you so much, ko̱r. Thank you so much. Sara kɛk mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Tɛr ni jɛ ko̱r kɛ wun nɛ kɔn. A kɔn ri can jɛ lar wä jaŋ ruɔn walɛ mɛ banɛ mɛ kɛ pek nu jaŋ. Cɛŋ mi ruac kɛ yɛn wärä mɔ yɛrɛ thilimu, yɛn sultan mɔ yɛrɛ thilimu. Nɔŋ mɛ ku rum ba rɔ mɛ kɛ narɛ di ba kak ni kir bi ram wä ŋän sultan rɛ lɔkä. Ba kɛ mɛ kɛ kak ni cuɔrɛ di rum ba kak ni kir wä run. Ba rɔ nɔŋ lɔ amɛ ba cɔl mɛ kuäär. Ba jɛ ruac ni bun ni ŋän kuäär lɔkä tarɛ lɔkä tɛ pany. Cuɔrɛ thilimu kɛ kum. Bikɛ tuɔɔk run. Ɛ propaganda. Bɛ tuɔɔk run, bɛ kuäär nöŋ rɛy Gaa-jiök cɛ mi jɛn cɛ kuäär Gaa-jiök cɛ kɛ dol, cɛ thuɔ̱k kuäär Gaa-jiök. Mëë kɛ dol Gaa-jiök cɛ kuäär wä nööŋ ni kɛ yɛ kä wä mëë kɛ käärä, cɛ kɛ mëë kɛ biɛ lual, cɛ kɛ bia ruac jɛ, buɔt yɛ kɔn ni ta̱w kɛl kɛ kumɛ, cɛ thuɔ̱k kuäär. Ɛn ko̱n a thɛr yɛ thuɔ̱k, kuäär Gaa-jiök yɛ thuɔ̱k, ŋuɔ̱t ni thi̱n mɛ ruac kɔn ni. Ŋuɔ̱t ni thi̱n ta̱n mɛ ruac kɔn ni kuäär. Ko̱r Pangak cɛ kɛ wä nööŋ ma ŋu cɛ kɛ naŋ ma päth Pangak cɛ kueŋ kä pum thok yiër guäth nan. Cɛ Kuɔl Ga̱a̱c nyuur thok yiër guäth nan. Kuɔl Ga̱a̱c nyuur thin thok yiër gua̱a̱ nan. Cɛ thuɔ̱ŋ ko̱r Pangak. No. Cikɛ wä yio̱o̱t ca na wä nuɛnɛ kɛn ca na kuɔth ba na lɛ ji̱ ba kuac ka̱a̱c raap ba lɛ ji̱ la ji̱ ba kuac tɛth thi̱n ba lɛ ji̱ ba kuac ca moc pay dee ma kuac ba lɛ wä ba kuac ca no̱ŋ yio̱o̱ ba lɛ ba kuac ca no̱ŋ thor biɛl cɛ thuɔ̱ŋ ko̱r yio̱o̱t. No, kärɛ thuɔ̱ŋ. Kä Bentiu ca kanɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ dee mɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ mɛmɛ ba pul ja̱ŋ jiök wɛrɛ wä lɛl mɛnɛ tanɛ kɛ 1 year ko̱r cɛ thuɔ̱ŋ ko̱r. No. Carɛ wänɛ kä 2026. From 2025 to du Nasir to 2026 ɛn tɛt mɛ ŋun anɛ ko̱r. Raan ci bä gɔn bi bi la ni ŋun ni e kä bɛ ca mɛ kulɛ bi rɔ cu rɔ dismoral mi bum ni jɛn ko̱r ɛ moral. Cu rɔ dismoral rɛy ko̱r cɛn waŋ ŋi̱i̱c jɛ nɛ cɛ tuɔɔk cu rɔ dismoral rɛy ko̱r. Cu tekɛ low moral. Askiri mi tekɛ low moral a wek jɛ ka askiri, askiri mi tekɛ low moral mi cɛ na cɛ jɔl a wek jɛ ka askiri. Kä kɔ mi la te kɛ America mɛ wänɛ mɛ takɛ dee America pal dee piny nɛn dee America mɛ wänɛ mɛ. Mi la wee mi kila mi la jɛ na kɛ ma ciŋ te na kɛ training mi ci kit la wee kɛ ji̱. Ba i̱ wee ni a ba i̱ naŋ ni jɔk ko ji̱n ci kit. Ti kɛ low moral. Kä mi ci wur bɛ rɛy na mi ci la wur i̱ pät pät ci wur ɛ gɔaa ɛ bi compete bi wä ku te competition. La wee kɛ ji̱. Ko ci te competition ti ji̱ moral. Ti ji̱ moral. Ɛ jɛn ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö kɔn juɔcnɛ kɛ kɛ social media kä juɔcnɛ kɛ kɛ moral. Ɛ jɛn ca rɔ kueŋ kä social media ma jɔrɔ luɔcnɛ ma chief staff ca rɔ kueŋ kä social gar chief staff dee rɔ kueŋ kä social media chief staff kɛnɛ chief staff dee rɔ kueŋ kä social media. Konɛ bikɛ bä jɔc konɛ ca wee kɔnɛ ɛ kɔnɛ gɔw nɛ cakɔ win. Kɛ alɛ guil nɛ tɔ ca nɛ ŋa ca nɛ kɛ juɔc. Ni mi canɛ käp ɛ juac ca rɔ kɛ te chief staff da mi kɔn jɔc ba lan ni jɛ la kɔn. Guɛl i̱ ba rɔ ŋa canɛ juɔc cikɛ ri̱i̱m ma chief staff nɛ kiɛl wä ba rɔ bɛ nyuɔth kä social media cuɔrɛ diɛɛr. A jɛn ko̱r. So banɛ jɛ kulɛ ŋa̱c ci wä canɛ win kä social media mi dan social media kɔn nuɔrä. Kɛ IO ɛ wi̱i̱ kä social te IO cɛ buɔ̱m kä social media kä nuɔrä cikɛ bum kä White Army cɛ buɔ̱m kä social media. Mi dan White Army wa lar jɔr White Army mɛ ciɛ tan White Army kɛ rɛy di jiɛ White Army ci nɛy ti kɔw IO cikɛ rɛy ti kɔw te ri pa̱ny mi ca ŋa̱c kɛn canɛ wä kä media canɛ jɛ clear ti wi̱ny muɔ̱n ɛ wä kɔn nɛ kɔn ni tɛ̈r kɔn ni cuɔ̱nda. Kuɛ̈l ɛ gul kɔ yidɛ. Kä la bia ŋä bɛ support bia share. Ɛn video mi cuɔrɛ burɛ video dä mɛ ca gäär jɛ mɛ durɛ wä yɛn mi cia share. Ŋa̱c kɛ jɛ jɛ liŋ li̱l a wee bu video mi ca ŋä gɔany kɛ ji̱ kumɛ. Ëë wä la̱c nɛnɛ dɛn tɔk lat ni mi jiɛ kuäär na. Ba kä wi̱i̱ ba kä jiök wa kä mɛ tɛk kɛ supporter mɛ. Raan kä mɛ tɛk supporter mɛ. Nyandɔw bä nɔ ba wi̱i̱ kɛ bä ya nyandɔw ka ba kä jiök wa kä nyandɔw mɛ tɛk supporter mɛ. Nyalel ɛn ba nyalel tɛk supporter. Gar kui̱ ruac ba kä jiök gar kui̱ ruac tɛk supporter. Ba ŋa wä ba kɛ luk gɔany ba jiök kɛ luk tɛk supporter. This is how. Duŋ thilɛ wä ko̱r ta̱nɛ kɛ moral ko̱r. Cäŋ cakɔ da̱a̱ mi nɛ wal kɔn i̱ ruac nɛy ti. Kä media. But cakɔ luɔ̱ŋ kɛ wä tia̱thi̱n. Cakɔ luɔ̱ŋ kɛ wä cuɔ̱ŋ ɛn i̱ kɛɛl. Cakɔ luɔ̱ŋ kɛ wä muɔ̱ɛŋ kɛ thɔm yɛn diɛl a muɔ̱ɛŋ kɛ thɔm cakɔ luɔ̱ŋ ɛnɔ. Kɛ wä ta̱a̱ kɛ moral kɛ yɛ. Kɛ wä mi cia thɔm mi cia kueŋ cia kueŋ. Ɛ tɛ guam i̱ a thi̱n mɛn ɛn thɔm ni ti kual kam ŋäti kuakɛ kaun. An thɔm ɛmɛ ma lɔc ɛmɛ ŋun yɛn ɛmɛ kuakɛ kaun. Run bɛ go̱r bɛ print bɛ jɛ kä yɛ kä dirɛ bia guic. Bɛ jɛ kä yɛ kä timeline dee bia guic kɛ kä bɛ print bä. Bɛ bɛ nyuɔth bɛ jɛ kä tin time kä tin thɔm dirɛ ŋun yɛn kɛ kuakɛ kaun. Palɛ wee ciaŋ amoc kɛ lɔc, palɛ wee ciaŋ amoc kɛ mi na flower. Nɛ di kɔ la go̱r kɛ wä bi raan ŋä la support kɛ flower kɛ ŋu. Palɛ kɛ nɛ thɔm ɛmɛ lɔ nɛ thɔm ɛmɛ blue mɛ. Nɛ thɔm in blue nan blue nan la tuanyɛ. Baraw jɛn tɛkɛ impact mi dit kä social media. An thɔm puɔ̱ny tɛkɛ impact mi dit kä social media. A lɔcɛ mi ci ŋun tɛkɛ impact mi dit kä social media. Ɛn ɛ mi ci kam ŋä mi ci ŋun mi gɔaa mi mɔ tɛ̈ lɔc tɛkɛ impact kä social media. Cia kulɛ ŋäc la gun an ŋäc la dee ŋä but dee thɔm lɔɔr cɛ wä buɔt dee thɔm ŋa̱cɛ jɛ wä buɔt dee thɔm kɛ wä ŋa̱cɛ jɛ wä thɔm mɛ bä kɛ damage kä social media ja̱a̱ŋ kɛ jɛn thɔm dee mɛ bä kɛ damage kä social media. A jɛn bä luäŋ ni kɛ bä kɛ damage kɛ yɛ kä jɛn go̱o̱r kɛ yɛ. Cä yio̱k ku go̱o̱r cäŋ ciemku kɛ cä yio̱k go̱o̱r go̱o̱r nɛn thɔm mɔ kɛ rɔ yio̱k ku ca go̱o̱r. Kä yio̱k kɛ ji̱ kɛɛl. Mëë ji̱ dee baŋ limɛ dee tɔŋ cä ku liɛm go̱o̱r go̱o̱r nɛn thɔm mɔ liɛmä nɛn thɔm mɔ kɛ ji̱ thɔm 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 jɛ liɛmä. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Liɛmä nɛ thɔm kɛ yɛ mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm jɛ liɛmä nɛ jɛ mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. A jɛ ni bä lim kɛ yɛn diaal ɛ lɛ nɛ thɔm. Kɛn a lɔc ɛ do̱l ɛmɔ lɛ ni kɛn lɛ ni kɛn lɛ ni thɔm kɛn lɔc kɛn lɛ ni kɛn. Ɛ kɛn kɔn bä la liɛmä kɛ yɛn ɛ ciaŋ. A tɛm bä information ti very clear. Ba wä gor korun bä kɛ bä nyɔ lär yɛ gɔaa kɛ duɔpdiɛn thim bä kur. Tɛ juɔŋä dɛn tɔŋ thim la kuɔrä. Ciɛ mi cärɛ nyɔ bä raarɛ cɛ juɔŋ tɛŋ puɔ̱nydɛ. Ɛ tɛ kɛ rɛw. Tɛkɛ ɣöö ca käp kɛn ɣöö ka käp tɛkɛ rɛw in tɛŋ. Mi nan cɛ kueŋ kä kɛl mi nan lakin ci ruan ca rɔ bɛ nyɔk rin tɛkɛ rɛw in tɛŋ run kɛ ruɔŋ run bɛ la clear ɣöö tɛŋ ca käp kɛn ɣöö ka käp lakin tädi mɛ te na ko̱r. Dee käp kɛn thiaani mɛ dee nyɔk loc ɛ run kɛ run waŋ in tɛŋ. Kä dee tɛŋ tɔ̱ kiɛ nyɔk kap. Dee bab tɔ̱ kiɛ nyɔk kap dee käp kɛn dee bab ɛ kɛl mɛ wärä run dee bab in dial dee kɛ ɣaar. Ci lun ɛ wä mɔ ya käp dee bab ɛ kiɛ ca kɔn käp kɔn dial. No, no, no. Dee käp dee bab ɛ kä dee kɛ nyɔk kap dee bab in nyin ŋuan. Ala kueŋ ri wi̱can kä wi̱can jɛ ci tekɛ kɛl. Wi̱can jɛ tekɛ ɣöö ban ti ŋuan ban kɛ jiɛ ciɛ kɛl. A jɛn moral bab lar yɛn nɔ kä ruaadɛ wun nɛ kuɔri wi̱can kueŋ kä ɣöö Bor cärä ca käp kɛ ka käp. It's not a matter. Ca käp ŋuɔnɛ wanɛ nhiam. Ka käp ŋuɔnɛ wanɛ nhiam. Bor cär ca käp kɛn ŋuɔnɛ wanɛ nhiam. Ka käp kɛn ŋuɔnɛ wanɛ nhiam. Ran ci wi̱cɛ kueŋ kä wee, Bor cär ca käp, ca, no, no, no. Ca käp, ŋot ɛ wanɛ nhiam. Ka käp, ŋot ɛ wanɛ nhiam. Ko̱r Nasir dan ca käp kɛ Nasir, ka käp Nasir ŋot ɛ yieth nɛ kɛ. Ko̱r Pangak ca käp kɛ Pom, ka käp kɛ Pom ŋot ɛ yieth nɛ kɛ. Ko̱r Bintiɛw ca käp kɛ Lɛr, ca käp kɛ ŋot ɛ yieth nɛ kɛ. Ca käp kɛ Bintiɛw ŋot ɛ yieth nɛ kɛ. Ca käp kɛ Rubkɔn ŋot ɛ yieth nɛ kɛ. Ɛ gua̱a̱ kɛn ca käp kɛ la, as long ŋuɔnɛ kɛ mentality, ca rɔ tiɛ jɔw, ŋot ɛ banɛ yieth kɛ banɛ kɛ nyɔn a juɔc. Thiŋ ca kɔn juɔc ɔ ŋut ɛ banɛ kɛ nyɔk juɔc. Ran ci la bä ri bä la ni walai. Tɛn pɛy mi ca kɔn thil mi lilɛ kɔn. Ɛn Bor cär mi ca käp ŋut ɛ yieth nɛ banɛ mi leny Bor cär banɛ nyɔk kap. Kä mi ka käp ŋut ɛ Bor cär bɛ Bor cär di nyi ŋuan bɛ nyɔk käp nɛ. Mi ka käp ɛ kɛn mi ŋut ɛ thil Bor cär ŋut ɛ bɛ Bor cär di nyi ŋuan bɛ nyɔk käp nɛ bä ba gɔrɛ Bor cär. Ɛ tɔ ba käp rɛ Bor cär diaal ɔ ŋut ɛ ba kɛ cɔl ɛ Bor cär. Ba käp dee ba mi tɔt ŋut ɛ ba cɔl ɛ Bor cär. Ba käp dee ba mi di̱i̱t ŋut ɛ ba cɔl ɛ Bor cär. So a jɛ cɛ moc disappoint ɛ ba rɔ thɔr ɛ dee ba bɛ kɛ cakɔ bɛ nɛ lɛ ba yet kɛ cuɔ diɛr thin tɔtɔ. Muɔc nɛ kɛ thɔm ti cuɔ diɛr thin ti lal ni cuɔ diɛr thin muɔc nɛ kɛ thɔm ti nyin cam ji̱ yɛ. Yɛ da̱ŋ ŋuan ti wä kä kuany ni ŋuan ɛ ma cam ji̱ rɔ muɔc nɛ kɛ thɔm ni mi gɔaa ni jɛn. Ɛ wä kɔn diaal gɔw ni muɔc nɛ kɛ thɔm. Wä kɔn diaal we are happy kɛ mi lar kɛ gan manɛ kɔn. Mi lar gan manɛ kɔn we are happy tɛ lɔ jan thin. Thank you, thank you David Ler, thank you so much. Thank you so much. Thank you. Kalamak helu shadid, ruaydu gɔaa lɔŋ munadil, ruaydu gɔaa lɔŋ. So jɛn Taban mal mi di lɔŋ, Steve mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa, Stephen Garkek, Yɔal Kol mal mi di mal mi gɔaa lɔŋ. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal cɛ ner mɔy nɛ ŋä kɛ thɔm, mɔy nɛ kɛ thɔm yɛn nyɛrɛ manɛ garɛ mɔy nɛ kɛ thɔm, mɔy kɛ thɔm yɛn diaal cɛ jɔy ti. Lar Jɔr mal mi di lɔŋ, Lar Jɔr Rik mal mi di mal mi gɔaa lɔŋ, David mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ kä Tennessee, Lar Jɔr mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, Lar Jɔr Thɔt, Riek Thɔt mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Yɛn diaal ma nyɛrä. Ne kɔn te ni̱n run bia jiɛn video mɛ. La nyɔn a mɔc kɛ thɔm cäŋ ci jiɛn video cɛ wä bä la mɔc kɛ thɔm. Cäŋ ci wä kui̱n jiɛn video. La nyɔn a mɔc kɛ thɔm kä cɛ wä video ciɛ nɛn a ciɛ kär ŋä mɔc kɛ thɔm wä nɛ mɛ. Wä mɔc kɛ thɔm wä kui̱n walɛ. Kä kuɛ share. Bum nɛ wä video bia share. Kä kuɛ aŋa moc kɛ mi na la cɔalɛ like. Kä kuɛ aŋa moc kɛ mi cɔalɛ nɛnɛ a follow, kuɛ aŋa follow. Ram mi kɛ ŋa follow, please ku ŋa follow. Kuɛ dee diaal kɔn tɛn in wanɛ ka ŋa follow kɛn. Please kuɛ aŋa follow. Ku follow kuɛ la wi̱i̱ go̱rɛ. Cäŋ ciɛ kɔn friend ni nyɔ follow kui̱ mɛ kɛ nhiec. Cäŋ kɔn friend ni kui̱ bi jɛ kɔn friend tɛm ca go̱rɛ friend kɛnɛ follow bä. Nyɔ follow kɛ nhiec. A kɔn friend ni puc. Lakin dɔŋ cieŋ ci follow kɛ bi nyin kulɛ wä kɛ ji̱. La nyɛ follow. Kɛ thala bukɛ den tɔaŋ kɛ nyin kä ben kä ji̱. Kɛ kä kɔn friend, yes, kɛ kɛ ben kä ji̱ kä kɔn friend, kɛ kiri follow kiri lɛl. Kɛ bi ŋä kulɛ follow kɛ bi nyin kä bi la wä kä ji̱. A kɔn friend na puc, a kɔn friend na, mi ci ruac bi ŋä liŋ. But mucɛ kɛ follow kɛ bi nyin kulɛ wä kä ji̱. Mi cɛ bɛ raar bɛ jɔɔy kä ji̱. Mi ta̱a̱ ruac bɛ jɔɔy kä ji̱. Nia follow. Ko tɛ kuam la jiɔ ji̱ thin follower follow biɛ jiɛ wänɛ mɔ biɛ wä nhiac. Mi kui̱ tha̱a̱ŋ nan ni jɛ run bɛ go̱o̱r run kä telephone run bɛ nyuɔ̱th yɛn follow puɔ̱ny ni gua̱a̱ nan ni bi nhiac. Dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ na kuɛ jɛ thin. Lakin la wä nhiac follow. A cäŋ kɔn friend ni kɔn ji̱ wä nhiac follow. Peter, ci ni jɛ kä request kuɛ jɛ Peter, kailɛ ciɛ gɔaa, but it's fine, bilɛ wä nyɔk gɔrɔ, but Peter cɛ rɛ mi ci ni gɔrɔ gɔrɔ ruac kɛ tɛ mi gɔrɔ di la ga nuɔrɛ. We are okay. So, mi tɛ mi gɔrɔ ga lɛ ga nuɔrɛ. 8 minute, di ruac. Peter, malɛ. Mal mi dit, mal mi dit. Fadal, fadal. Mal mi dit. Yeah, min di lat, di lɔcä tɛth bäth wä cɛ tim du cɛ jɔɔny walɛ. Ko ni cɛ wee ni ji̱. Lakin ka mel ben rɛy ko ba bɛ ji̱ kä ji̱. Lakin min dee lat, ji̱n, ti kɛ te gɔw te kua la puɔl ni ciaŋ. Ɛ kɛn kua go̱r wä nɛnɛ. Wen mi nan ci tɛkɛ mi cie moc, cie jakä cie moc moral mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kä mi yi tuɔɔk cie nan wen mi nan ci media yɛ thiaŋ liŋ. Lakin cɛ na bɛ jiö ɛ ram mi ruacɛ askiri ciɛ ram mi ci mi kui̱ min dɛ lat. So ku ci yiëëd a bi kap cuɔ̱ŋ ɛ nin, kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ti kɔn lat kɛ cikɛ la thuɔ̱kiɛn. A wäär kä ŋä pälä kä wänɛ mɛ. Ka luk. Yeah. La ruacɛ kɛ thiaŋ. Yeah. So, min dan dee nyɔn i̱ ɛ mät kɔn. Ko̱r ɛ ko̱r. Kɛ rɛy ko̱r mɔ ta̱nɛ thi̱n ɛ. Canɛ bi kueŋ kä ɣöp ɛ ɣöp bɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ walɛ. Lakin ta̱nɛ kɛ ɣöp ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn final result in bi ben kä kɔn. Mä tɛɛ nɛy ti liɛŋ kɛ ŋä. Dee jiöni yɛ yɛn ɛ wanɛ kɛ ti kɔn in ti jɔɔyɛ walɛ cärɛ min a nɛy ti kɔn la ŋa̱rä kɛ kurä. Nɛy ti ŋa̱rä kɛ kurä te banɛ kurä bay walɛ bi na duäc kɛ run bay ilɛ duäc bä. Ci min ni ɣöö nɛnɛ ji̱n i̱ ci bi ti kä kurɛ nyɔ. Nyɔ wi̱ni rɔɔdu kɛ ɣöö bi rɔw nyɔ tha̱a̱r däli. Ba ŋa̱c ɛ gat tɔaŋ ɛn ɣöö tɛkɛ mä cɔalɛ a jɛ dee, mä walɛ mä yɛ bɔ. Run bia la wä, bia wi̱cun lɛ wä nyɔ car. Ɔ mɛ yɛ ben ni nɛmɛ. Dee na diɛn nyɔ wädi. Ba den mi la lär kɛ nɛ kɔn kɔn ti kɛɛl kɔn in tɛɛdi. Kɛ nɛ ti yieth kɛ naath ɔ, kɛ government yieth kɛ naath ɔ. Kɛn ti kɛ puɔ tactic ti lär kɛ kɛn, tactic ti lär kɛ kɛn. Ɛn puɔ tactic mɔ, ba yɛ mɛr kɛ group mɛ, lakin tɛ group mi tɔt ma wä kɛ raan, mi cɔal i̱ plan. Yani ɛn plan mɔ, diɛw yɛ gar kɔn bi dee ŋa̱c ɛ kɛn. Ca dee kui̱ ɛ kɛn. Dee nɛ kɛ cɔl ɛ nɛy ti 300. Lakin ɛ wi̱ni mi, mumkin cikɛ dee cop ɛ 300. Lakin mi bɛ kɛ jɔk naath, ki na wi̱c ɛ rieth thɔŋɔ, la dhim ji̱ ram ɛmɔ, dee guiy ɣöö ji̱n ca i̱ dhɔ̱ŋ jɔkɔ. Dee rat didiɛn mi te car, dee wee na ca na dhɔ̱ŋ jɔkɔ kɛ ya na mam kɛ jɔkɔ mɔ. Dee ko̱r cɛ dee wä gɔaa. Min go̱o̱r la̱r ɛ ɣöö dee na jal kɛ sanduk. Mëë la jäl kɛ mun kur mëëdan. Ɛn ɣöö mi ci a wä pek ɛmɛ, pek ɛmɛ cu ja ba̱ny jɔk gun cu ja ba̱ny jɛ lɔaar. A jɛ te mi te thi̱n, mi bi na gaŋ jɔkɔ. Mi tekɛ mi tuɔɔk, la dhim dee ba ŋa̱c bi kɔn rom ni kɛn ɛ kɛ. So sometime, la guic jɛ tekɛ, cɛ dee cɔl a weakness, dee cɔl mi kinɛ, di̱t ni wei, kɛ di̱t ni area kɛ jɛ, ɛn jɛ nɛ kuɛl ten ta̱a̱mɔ. So kä ŋä, dee jiön ji̱ wiak kɛ wä nhiam jɛ nɛy ti kɔn in jɔc jɔwdun, ciɛ ɣöö yɛn rɔdun, kɔn diaal ta̱a̱ nɛ ŋuɔth ɛ la̱t ɛmɔ. So dee luɔ̱c ni ji̱ tɛth lɔaac kɛn cäŋ wal ɛmɛ ko̱ mi nan ji̱ wen ɛnɛ tɛ wian bia nhiac ko̱ bia kulɛ bɛ rɛy. Ɛn jɛn first time ɣöö yɛ puɔl lɔ wian nan pay lan di̱t inɛ. Lakin ni ciaŋ la guɛy ji̱ ni ciaŋ. Ɛnɔ. Ya, jɛn follow, a follow ma kir yɛ lɛl. Ci nyin kä dämär wä kä ji̱ kä cɛ dee luɔ̱ŋ kɛ no̱rɛ. Jɛn ɛn la gɔrɛ jɛ follow. Bɛ ŋä moc kɛ followers nä. Bɛ follow nä. Yeah. Nambär mɛ tɔnɛ mɛ cɛ gɔrɛ follow wä ni mi gua biɛ jiɛ cɛ rɛ mɛ ciɛ jiɛ ba jiɛ than asɛn wä follow. Ɛn follow, yeah, a jiɛ follow ko bi nyin kɛ kula wä kä ji̱. Kä bi ti kɔn cɛ share bikɛ bi nyin ko bikɛ ben kä jɛ. Bi ben kä jɛ, so. Jɛ la gɔa kä follow nɔ. So jɛ ni kualɛ jɛ kuɛ ŋä follow, ma kir ŋä follow. Cäŋ kɔn friend, jɛ la friend ni kɔn ji̱, but kir ŋä follow. Ɛ jɛn, yeah. Example, jɛn ɛn ta̱a̱ kɛ ram ma kɔn friend ni kɔn jɛ. Cɛ kɛ ram mɛ kɔn friend ni kɔn jɛ. But kärɛ ŋä follow, ci nyin kä cikɛ la wä kä jɛ. But ɛ kɔn friend ni, ko kärɛ ŋä follow, ci nyin kä cikɛ la wä kä jɛ. O ji̱ ram mi nan ci ŋä follow, bi nyin kä bikɛ wä kä ji̱. Bi ram mi nan kɛ ŋä follow, bi nyin kä cikɛ bi wä kä jɛ. A cäŋ ci follow, kä ci ŋä moc kɛ follow, a ci kɔn a friend, ka yi mar kä friendship. Kä ci ji̱n a friend, but go̱o̱n bi nyin kä la jɛ, bi moc ni ŋä follow, but bi nyin kä la wä kä ji̱. A cäŋ ka yi mar Kä friend ka la friend ka ji̱ jɛ kä ci jɛ friend request ka jɛ accept, lakin go̱ri bi nyin kä la bä bi muɔ̱ny ni kɛ follow bi nyin kä wä kä ji̱. Ɛ gɔaa lɔ. So jɛ na dee la na lɔ wä nɛ ni ŋuan la bä bunɛ dee ŋä nɛ video ca jɛ kä ca inɛn ko kiri ŋä follow. Ya. Ci follow bi nyin kä bi wä kä ji̱. So cäŋ ci kɔn friend kä ci ŋä follow bi nyin kä bi wä kä ji̱. So jɛ dee lar yɛ follow ko nɛ nɛ bia la follow nɛ and then bɛ bi nyin kä bi kulɛ wä kä yɛ cäŋ ci ŋä ci kɛ bi lɛ miss. Ci ŋä bi la jiök a tuaŋ do te ni ŋuan la yɔ ka tuaŋ ka̱y nɛn walɛ mɛ kä ci tekɛ is buɔk kiri bara bɛ jɛ cɛ bara but ci ji̱ nɛ follow de gor moc follow than a kuec kɛ ni jɛ kɛn. But mi kuec jɛ go̱rɛ wä bi la diɛn thi la di jiök follow te wä ni biɛn ca gɔrɔ follow and then bi ɛ tuany and then bi ŋä follow. So, kä ci gɔaa lɔ. Wa lɔŋ kɛ ɣöö ci ben, ci Kuoth yɛl, ci Kuoth kɔc rɔ walɛ mɛ ci lɔ tɛth bä kɛ ɣöö ci ben kä show walɛ mɛ, tɛth lɔc mi di̱t. Min ben ŋä raar mi nyɔk, cɛ bɛ raar wä run mi nyɔk rɔ bä raar kɛ jɛ bap jiön anɛ ni. Ca käp ɛn bor cɛr kɛ ka käp still than ko̱r. So we don't mind kun in wan kun a confuse ca käp, ka käp, ca käp, na gärä. Ko̱r ku jul lɛ bak kɛ jɛ. Mɛ ca käp, ŋuɔt than ko̱r. Kä mɛ ka käp, ŋuɔt than ko̱r. So na ŋuɔt nɛ jɛ ni mɛ kä wala kan la rɛ gɔaa kä ni bä raar wala kan la rɛ ŋa. No. Ca käp than ko̱r. Ka käp than ko̱r. So cɛ jɛ ran bi ko̱r ran pen ɛn wä ca bor cɛrɛ ca käp. Kä cɛ jɛ ni ba juuc ni kɔn ɛ kɛ wä bor cɛrɛ ca käp. Kä cɛ jɛ ran bi ŋut tuɔk jɛ bɛ nɔn ɛ bor cɛrɛ tuɔk kiɛn ɛ bor cɛrɛ. So jɛ ran jɛ la na ɛ wä nɛ nɛ ɣä ɛn bor cɛrɛ ka käp kä ka käp ŋuɔn ɛ ko̱r. Jɛn de la na nɔnɔ. Kä jɛn bɛ a ba muc ni clear kä na wä ba ŋa̱c kɛn wä nɛ nɛ jɛ ca gärä jɛ mɛ ca käp than ko̱r ka käp than ko̱r. Malɛ, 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 Tabitha. Mal di gat tuaŋ. Mal ma di lɔŋ mal ma ga mama yɛn a thin mal yɛn. Kɔn a thin, kɔn a thin gada yɛn a wä di ni. Ŋan a thin mama kɔn a thin mal ni yɛn a thin mal yɛn. Walai kɔn a thin. Gɔaa, gɔaa lɔŋ gɔaa. Ɛ jɛn mɛ rut kɔn diaal mɛ cɛ ŋuaŋ yɛn a ito raar kɔn liɛŋ kɛ la liŋ. Cɛ ŋuaŋ cɛ liɛŋ bɛl. Cɛ ŋuaŋ ɛ liɛŋ bɛl ɛ cakɛ la kan ɣöö den ɛ thuk ɛ lɛp. Ɛ jɛn ɔ gɔaa ni jɛn ko barɛ bɛ lɛl kɔn diaal barɛ bɛ rɔl kɔn diaal. Ɛn dämɛ ba ni gua̱a̱r lat ɛ ta̱a̱ ni kulɛ loc ni ɣän cäŋ ɛn dämɛ bä kulɛ wä loc gua̱a̱r lat again ba kɛ break. Ɛ jɛn ɔ jɛn. Ɛ jɛn ciɛ nɛn ta̱a̱ ni rɛy thɔr biɛl la ya kueth kɛ ɣöö a thilɛ kɛ gua̱th nyuur kɛ thin tɛn ni kɛ rɛy thɔr biɛl ni kɛ kɛ duɔr ci biɛl ni ɛn kɛ kɔn diaal. Yeah. Yeah. Wa lɛn tɛni. Ɛ gua cɛ biɛ wes ni ku diaal cɛ kɛ lar malɛ ciɛ marɛ nuɛrɛ. Ɛ ci gɔaa lɔŋ ca jɔw du liŋ. Gɔaa. Okay. Yeah. Ɛn dee yɛn a moc kɛ pursa mi tɔ dee riet kɛl mɛ la dee cu ba̱ny yɛ gat tɔ. Ɛ gua̱a̱du padhɔl padhɔl naŋ ni gua̱a̱du. Yɛ kan a liŋ min bä raar kɛ ji̱ duuni ɣöö ta̱a̱ kɛ duuni mi go̱o̱rɛ ɣöö dee lar. Ku kɔn la ni duun ba i̱ ku lar bi nani wee na ra ku kɔn la duun ko gɔaa ni jɛ duun bi kɔn la ni jɛ ko jɛ bi ji̱ par wee na. Okay, yɛ cien a go̱o̱rɛ ɣöö ba par wee ko ɛ mi cien mi jɛl kɛ. Ɛ jɛ nɔ, ɛ jɛ nɔ. Ɛ gɔaa ɣän ni ci yɛ lar mal a nuɛri. Kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë gua̱a̱r rɔɔdɛ. Amin. Ci lɔcdä tɛth gat tuaŋ kɛ ɣöö ciɛ welcome. La guɛcä ji̱ ciaŋ. Wini ɣöö thil mi la go̱o̱rɛ ɣöö dee lat ɛ ram kɛl kä nuɛri. Kɛ ɣän nyi Southern Sudan. Kɛ ɣän ciek Southern Sudan bä. Mi loni ɣöö kä rik diaal iti ti cit kɔn jek ti. Jek kɔn ɣöö kɛ kɔn nuɛri kɛ kɔn ji̱ Southern Sudan. Tɛɛr kɔn mi ŋäc kɔn a ciɛ mi pay jek. Min kulɛ ben kɛ ɛmɛn kä kɔn kɔn nuɛri ɛn tëëkɛ question mi thiecɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi a ji̱ nuɛr. Ɣän bä ruac kɛ kui̱ nuɛri ciɛ bä ruac kɛ kui̱ general Southern Sudan bä ruac kɛ kui̱ nuɛri kɛ ɣöö nuɛri. Ɛn tämɛ tëëkɛ min näkɛ kä ci kɛn a ŋäc ɛn ɣöö kɛn li̱w kɛn. Kɛ ɣöö min näkɛ cikɛ rɔɔkiɛn a thiec kɛ min näkɛ. Kɛ ɣöö nuɛri mi kɛ ji̱ Southern Sudan mi kɛ kɔn ji̱ Southern Sudan kɔn nuɛri. Ɛŋu nakɛ kɔn ɔ ɛ döör kɔn ɛ nɛɛ kɔn ɛ ba kɔn ɛ jakɛ. Riey nhial ba jɛ wa nööŋɛ ni wi̱c mi dɔ̱diɛn kä ba kɔn bɛ näk kɛ jɛ. Kä la nɛy tin dee näk la ka palkɛ ba kulɛ bä näk ni gaatkun. Guic yɛn ɛ kɛ yɛn ji̱ Southern Sudan pic. Diɛwä jɛ tëëkɛ something wrong somewhere. A cäŋ mëë ca lat cäŋ ëë dan ɛ wut ɛmɛ mɛ cɔali di. Wut tɛt den ɛmɛ. Wä-kuny, Doctor Wä-kuny. No, ciɛ Doctor Wä-kuny, ɛ Wä-lony. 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 Ɛ Wä-lony. Latdɛ ni mi ci kɛn a mat kɛn ji̱ dor, kɛn ji̱ Southern Sudan kɛn diaal. Ciɛ Wä-lony kärɔadɛ. Duuni ɛ ɣöö nɛmɛ banɛ nyuur ila community thi̱n. Cɛ pua̱ny nath cɛ kɛ cop. Kä cɛ pua̱ny kɔ cɛ kɛ cop. Kɔn nɛy tin kulɛ tekɛ gaat. Ku ɣöö kɛn gaat banɛ kɛ ba̱nyni. A cäŋ i̱ bä raar gua̱a̱mɛ ŋot ɛ ti jɔkdu. A jɛn a la jiath thiec kɛ ro̱o̱l a gua̱a̱mɛ mɛ te nɛy thi̱n a kä Australia. La ja lar kɛn ɣöö go where you come from. Thiec kɛ jiɛ ɣöö where you come from. Kä ŋa̱c kɛ jɛ cäŋ ti̱n kɛ 20 years, ti̱n kɛ 30 years. Ŋot ɛ still ba thiec ɛn ɣöö where you come from. Cäŋ ci gat gɔ̱a̱r bä tämɛ wi̱c ɛmɛ ci gat gɔ̱a̱r. Min cɛ gɔ̱r dhaadu cɛ lät. Ɛnɔ. Lɛn ni gaat ti tɔt ɛn ɣöö bi future du min ci lat ci rɔɔdu näk a gɔ̱a̱r. Ɛ jɛn bi lat ɔ. Cäŋ dui̱ri ni mi tɔt gaat ɛn tämɛ yakɛ lip. Cakɛ lip mi cɔal i̱ jiɛl. Ɛ jɛn gua̱n ti tekɛn thi̱n. Jekɛn duel gɔ̱rä thi̱n, jekɛn mi̱thkiɛn thi̱n. Ɛŋu mi bakɛ lat rɛy tekɛ? Ciɛ manɛ mi bakɛ car thi̱n kɔn ya kɔn. Car nɛ ɛn ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ Southern Sudan. Ɛ cäŋ mɛ kura rɔɔdan näk ɛ ɣöö ɣän bä kumɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Salva Kiir bɛ wä gaŋ ɔ. Ku jɛ lɛ gaŋ i̱di. Kä ji̱n la ji̱ jiök ɛ ɣöö ji̱n ciɛ ji̱n Southern Sudan ni waandu ni nhiamdu. Kä ca lar kɛ bä ɛn ɣöö nɛy ti lät. Ɛ ji̱n dec. Ɛ ji̱n politic. La wal lɛn ji̱n kä office. I̱ yɔ ci bä raar ci thok lat. Bi nyuur la i̱ ɣöö mi ku rɔɔdu protect, bi rɔɔdu ku protect la ji̱n. But mi ti kä office ba ji̱ protect kɛ ɣöö ji̱n lätdi kɛ uniform gua̱a̱th ɛmɔ kä. Ciɛ man jalä mɔ te jalä kɛ uniform lat. Mi tëëkɛ mi ciɛ jek ba ŋa̱c ɛn ɣöö company mi latdä thi̱n ɛ bɛ diël kɛ riɛkdä. I̱ yɔ mi wa̱a̱ wä luɔc cäŋdä bä nyuur ɛ la puɔ̱nydä ɣän kärɔadä. Bä nyin kä diaal bä kɛ la̱t ɛ la ɣän cien bi ruac kɛ politic la̱t, bi ruac kɛ politic cieŋdä. Pɛr ɣöö kɔn gua̱a̱m bi thi̱n ɔ mi ruac bä kä Facebook ciɛ mɔ ruac kɔn ɔ. Bi kɔn ruac kɛ min ca lɛp ɛ gat tuaŋ ni dɛŋ. Riet ɛ min cɛ lar ɛn ɣöö bi na let kɛ kui̱ min cɛ lɛ ka̱m raar ɛ jɛn ba guɔ̱r rul mɔ. Yɛ ɣän ɛ te ɛ yɛ wä ben kɛ duundä mɛ dɔ̱diɛn kä min lat jɛn ɛ ka̱n ɛ liŋ. But bia ŋä päl kä bä. Lat kɔ min an kɛ run waŋ min an ruac lat imɔ. Ca lar ɛ ja̱a̱ŋ min an kɛ run waŋ kɛ dɔ̱ŋ kɛ riɛ liŋ kä dirɛ kä duk run waŋ in an ɛ dirɛ mɛ teni ŋä kɛɛl ɛ telephone dhɔal tɔt mɛ gui bä mi bɛ lät ɛ gɔaa. Ɛ jɛ go̱o̱rä bɛ follow. Ɛ jɛ go̱o̱rä bɛ ŋa̱r an duŋ ja̱a̱n mi nan ni ɣöö tɛk telephone dɛ diɛn. Min ca lar kɛn ja̱a̱k kɛn kɔn. Ci kɔn ɛ ca kɔn go̱r kä South Sudan. Ca gar lɛ ni thiee kɛn ca gar ca na gar ɣöö ma ini jiɔ mɔ yɛn ɛ yɛn South Sudan mɔ thiee cieŋ dhor ɛ kun ɔŋu. Mɔ thiee cieŋ ɛ ji̱n gar ɣöö thiee cieŋ kä Nasir. Ca lar nɛ kɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn kɛ ri video recorder. Kä ji̱ wur in cɔal ɛ Taban Deng Gai thiee dhor ɛ Bintiɛw. Kä ji̱n wur in cɔal ɛ Lo̱l Gar Kuɔth thiee ji̱ dhor rɛy Gaja thiee cieŋ mi täth. Kä ji̱n wur in cɔal ɛ Koor Wiaa thiee cieŋ mi täth kä Pan Gak. Kä ji̱n wur in cɔal ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱th thilɛ cieŋ mi te rɛy lɔkä. Ca kuën kɛ ŋa̱ nuɔ̱t diaal kɔn in kɛn te kɛlɛ kumɛ. Ca kulɛ jiök guɛlɛ wur in cɔal ɛ garɛ mɛ chief staff ni Paul Nɛŋ. Tɛkɛ dhɔr mɛ te tɛnɛ kɛ Amar mɛ te dhɔr yɛn. Amar cɛ te dhɔr rɛy Bar Gɛdhɛl. Kɔn ta̱a̱ kɛ car mi jiɛ inɛ kɛ Jubɛ wänɛ Bar Gɛdhɛl yɛn thi yɛ car. Bia bur yɛn South Sudan. Ca wä nɛnɛ kɛ nɛnɛ yɛn mɔ yɛn ɛ nɛnɛ pɛl yɛn ɔ lät mi ci yɛn ɛ cam jiɛc kɔ ya garɛ jiök kɛn kɛ yɛn cam jiɛc. Mi ci yɛn ɛ cam jiɛc yɛn garɛ. Ɛŋu mɛ ci ra lät kɛ dhɔr ciëŋdiɛn ɔ mɛ bi bä lät kɛ ɣöö mi ci la Jubɛ gua̱n na lät kɛ cieŋ dhɔr kɛ te ni cieŋ kɛ Jubɛ. La lar kɛ pur käl guɔ kä man käl uthin. Yɛn ɛŋu mɛ thi yɛ cieŋ ra dhɔr ɛ kun ɔ kɛ yɛn ɛ yɛn ɛ yɛn nuɔrɛ dhɔr ɛ dhɔr nuɔrɛ. Ca kɔ wä jiɛn dhɔr ɛ pany ɛ kalɛ kɛl yɛn ɛ duel thil duel te ni juay thin. Muɔrä kun cäŋ ɛ gua̱ juay na kɛn. Gurä kun cäŋ ɛ gua̱ juay na kɛn. Gua̱a̱rä kɔ tɔ̱ ka mar ni dhɔra näkä bar kɛ dhɛl. Ɛ yɛn South Sudan, ɛ yɛn naath. Kuɛl la naath di. Ko yɛn cɛ la naath, yɛn kuɛl min rut yɛn naath. Yɛn cam jiɛ. Ca lar kɛ minan. Tɛkɛ message mi gɔaa mi ca lar kɛ thin. Ɛn ɛ wä te pany te talpon mi cɛ te cieŋ. Dee play cieŋ mi ta cieŋ te pany kɛ computer dee yɛ liŋ. Ca lar kɛ yɛn cam jiɛ ko nɛ dhɔrun cak wä jiɛn dhɔrun karɛ te thilɛ car, thilɛ ŋuɔrɛ ruɔp. Wä cieŋ ca thɔt duel kɛ waŋ ŋa dhɔr kɛ lin duel kɛ mi a cuath. Kɔn ta kɛ dhin ki̱n. Dhɔra dhin ki̱ jɛ yɛ nyinɔ Uganda wɛnɛ bar kɛ dhɛl. Yɛn thi yɛ dhin ki̱n. Dhɔrun thilɛ duel mi a te ma mar. Ci dhɔra te ka mar. Kua lar ka ra kɛn. Tun kɛ aw. Ca wä thilɛ amar. Nɛ rɛy bulä thi jɛ amar thin. Ca jɛ thilɛ duel mi te rɛy bulä. Kä yɛn ɛ yɛn South, kuɛlɛ South Sudan, South Sudan dun a kɔn ja̱a̱ŋ ko täth nɛ yɛ. Ko dhɔr a dhɔr mi täth. Ɛn cieŋ mi thi, ko lɛ diɛ, ko lɛ diɛ. Ɛn cieŋ mi thi ji̱ la dee kɔn dee pany ŋän ta̱a̱ kä America. Ɛn dee pany mi thi la tɛk mi yɔr piny dee rɛ cɔl ɛn ŋän America mɛ. Tɛɛr amɛ America mi citizen kɛ America mi thi tɛk mi piny yi. No. Mɛ ci lɛ thi la tɛk mi piny yi ci kɛ duel jur thi ji̱ address. Thi ji̱ address mi ba ŋa̱c mɔ address du. Di wen nɛ ŋän raan. Ɛ ji̱ homeless. Kä thi ji̱ address. Ɛ ji̱ homeless. Kä di wee ta̱a̱ kä America mɛ kä thi ji̱ cieŋ kä thi ji̱ address. Yɛ mi thɛli address ɛ wi̱cdɛ mɛ ta kɔn thinɛ ɛ ji̱ homeless. Ɛ kä ba ikul ŋa̱c di dhadu ji̱n mɛ. Then dee kam ji̱ ba kulɛ kam ji̱ ka address ŋa̱diɛn. Ɛ thil dhadu wä ba kam ji̱. Ɛ wä ba il mu ya puɔ̱ny ba jɛ kä ji̱ ka address ŋa̱diɛn kä thil ji̱ cieŋ. Tiɛ kɛn ɛ ŋän dhol na, ɛ ŋän dhol Pangak, ɛ ŋän dhol Kobɛ, ɛ ji̱ dhol Kobɛ ti kä Juba ti cieŋ kä Kobɛ bi kulɛ dhol Kobɛ di, kɛ bi kulɛ dhol Pangak di, kɛ bi kulɛ dhol Nathɛr di, kɛ bi la dhol Ulaŋ di, kä ti cieŋ kä Ulaŋ. Kä ti cieŋ, kä ti cieŋ rɛy Gaa-jaak thɔŋ mi ti cieŋ kä Luŋ Cuk ti cieŋ kä, ti cieŋ dhɔran. Bi kulɛ ŋa? Kä thi cieŋ. Di ruac. Dämandan ɛ duŋdä kuath thuk ɔ, ba yɛ. Go, ba yɛ. Jɛn a panyɛ jɛn ɛn ci ben wi̱i̱dɛ ɛn a mɔ dɛn thiecä mɔ. Kanɛ kulɛ ŋa̱c ni wän lakin kɛ ɣöö cä ŋa̱c ni rɛy cä rikä ɛn ɣöö naath cakɛ nhɔk. Kä nɛy ji̱n, gat tuaak mɛ guic jiɛ mɛ raan la jɛ luɔ̱thkɛ kɛ lätku. Ci lätdi. Jaŋ dhɔl a ji̱. Mi dhɔl rɔɔdu kä dhɔl ciɛ muɔri mi ci muksuli ëëdu. Ɛ ca ji̱ nɛn kɛn ciɛ muɔri. Lɛ kɛn ya dhɔl. Kɛ ɣöö la ji̱ a guɛc kɛ ciɛ cam jiɛc ɛ pic ma lat mɔ. Kɛ ɣöö ɛn cam jiɛc ɛ ŋu. Ciɛ wee ji̱ nhɔk ni min lätdi kä rɔadɛ. Ku ji̱ riɛk nɛɛni ku. Ɛ jɛn in ca kɛ dhɔl kɛ jɛ kä ca nuääri ti kɔ̱kiɛn ca kɛ mat jɔɔdiɛn. Thilɛ ram mi lät cieŋ. Mëë ca ben guic in ciëndiɛn thilɛ gua̱a̱th nyuun a thi̱n ni ɛn puɔ̱ny pi̱i̱ni tin math kɛn kɛ thilɛ kɛ. Kä jaŋ kɛɛliw ni kɛ mi cɛ lät kɛ gua̱a̱th UN. Ɛ cäŋ duŋdɛ la̱t gua̱a̱th UN la ja go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ gua̱a̱thdɛ bɛ kɔn guic ɛ gua̱a̱th ɣöö bɛ tɔ̱ɔ̱cni kä bi gatdɛ bɛ ŋu cam. Kä rɛy nuäärä gua̱a̱mɛ kä kɛn nɛy ti ca nhiam nath kulɛ wä ka̱thi. La wanɛ nɛ ëë thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ piny ŋotdɛ jiäk, piny ŋotdɛ jiäk kä te na rɛy wec. Gua̱ni wee ca ku nyuɔ̱th kɛn ɔ, a ca ku la̱r kɛ ni jietdɛ kɛnɛ gɔɔydɛ. Mëë ci kɛn wä rɛy buɔɔr cieŋ ëëdan ɛn Riɛk Ga̱a̱c mɛ kuɔl ɛ nhɔk rɛy buɔɔr, ciɛ wä rɛy buɔɔr ya tɛth. Ciɛ jɛn tëë thi̱n. Ɛŋu cɛ wä nyuur wi̱cä? Ɛmɛ ruac Kuɔl Manyaŋ ruac jɛ ni nyiethä ruac jɛ derɛ ni wi̱cdɛ. Te kɛn nyuurä. Tëë mi ci kɛn a lat. Kä cakɛ jiök ɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ ko̱r ja̱a̱ni, ciɛ ko̱r kumɛ ni kɛnɛ kumɛ, ɛ ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuääri. Kä cuɔ ni wi̱cdɛ piny. Kä tëë nɛy tëë kɛn ni tëëkɛ mi ŋäc kɛnɛ rɛy tëëkɛdiɛn. Nɛmɛ cɛ wä kä beyond. Thank you. Thank you. Thank you, mama. Thank you so much. Ca kɔ liŋ question du, kä ba kɔ la ŋar kɔ ni ciaŋ, kä ba kɔ la ni ciaŋ question du, kä motivate awareness ba kɔ la ni ciaŋ, kä ba la thi kɔ bɛ ni ciaŋ kɔ nuɔrɛ. Mɔ kɔ na. Nuɔrɛ cakɛ nhɔk, cakɛ nhɔk. Kɔn bɛ ni ti ciaŋ ma cuɔrɛ ti, ko kɔn cakɛ lɛt, kä cakɛ jal rɛy duaar, kɛ rik ti ŋuan daam nɛy gaat, ti thilɛ future. Te nɛy rɛy rikä mi di̱i̱t. Ɛ kɔn ti lo̱c kɔ ji̱ cakɛ gaat cakɛ kɛl nööŋ rɛy duaar ɣöö bikɛn ben gua̱r gaat yikɛ thuɔk gua̱r ŋotdɛ still nikɛ ma cakɛ liɛ wal mɛn mi yɛn tɛ. Bɛ kula riɛk mi pek di̱n ɛmɔ. Malic, mama, malic. Carɛ kɛ kui̱dɛ nɛmɛ, carɛ kɛ kui̱dɛ dun ɣöö cuarɛ lɛl ala ɣöö i̱ mi di̱i̱t ba bia kula ɣöö kɛ ɣöö nuääri yɔ mi cɛ wi̱cdɛ kuɔ gɛk. Lɛ kɛn kua luny ni rɔ̱kiɛn rɔ̱kiɛn. Ey, thil ram mi rɔ cuarɛ rɔ kui̱dɛ. Cuarɛ rɔ ku luc rɔ. A cäŋ guic ji̱ dämuɔɔr a latdɛ mi jiäk mi ci rɔɔdɛ lot. Ala wa nööŋ ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi bɛ gɔaa kɛ jɛ. Cuanɛ rɔ̱dan yiɛth kɛ riet kɛ ɣöö yiɛth ni riet ni bɛ jɛ lɔ̱ŋ gua̱ni ko̱r. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ɛn te lo̱k kɛ riet ti jiäk. Kɛ ɣöö riet ca mi ca i̱ riet mi jiäk cɛ thuk. Lakin mi cia nyiey yɛn raan ba yi luk. Thank you. Thank you a lot, Mama Tabitha. Thank you a lot, Mama Tabitha. Thank you. Nɛnɛ tɛth. Welcome, welcome, welcome. Kuäär malɛ duɔ ci wä kä yi. Malɛ. Ɛ jɛn, ɛ jɛn, kä. Ɛŋɛn ti rom gal. Kä telephone ɛn. Ko rom gal a ja ji̱ ko ba ilɛ jiɔ ciek lɛl mɛ bi wä bi ko bä lɛ ca wä a lar a gal ba. Ɛ dee tɔŋ la ŋɔŋ na ruac kä mɛ a jiɔ ciek. Ɛn ɛ gat bi gɔrɛ bɛ wä. Naŋ gat wä gɔrɛ. Naŋ gat wä gɔrɛ bɛ gat nuɔr kuli jiɔ wä a ko̱r. Kä ya jiɔ ciek. Ba cɔl ciek ba jiɔ ji̱n dee tɔŋ bɛ naŋ gat bi gɔrɛ ji̱ rɔ wä nɛ bɛ wä a ma cɛ jiɛ bɛ video gä. Cɛ wee mɛ yi dee mar ɛ kɔl ɛ ŋäri a jiɔ man di̱t ji̱n. Cut ɛ pa bɛ cieŋ. Ɛ yɛ, cɛ telephone ɛl tuany ni jiɛk yɛl, cɛ telephone ɛl tuany jiɛk yɛl lɛ lɛ. Ɛn guɛc ni battery, then ci ŋa̱t ɛ yɛ yu. Cɛ ri kueth, cɛ yɛ jiɛk kɛ ŋa̱t rat, yɛ wä lɛl wä rɛc. Welcome, welcome. Ɛ jɛn, duɔr cɛ yɛn a käp rɛy ni da̱r rɛw ti la wa mi guɛc kɛ Facebook nuɛn ɛn teni kɛn ci nya dɛŋ. Yeah. Ku kɔn guɔl kɔn i̱ duɔth kɛ kɛn. Yani mi ca, mi yan a duɔth lɛ duɔth ba wi̱diɛn lɛ tiŋ kä mi ci ca wi̱diɛn lɛ ciɛk mäth ban wi̱dan lɛ. Mi ca duɔth lɛ duɔth kɛn ban wi̱dan lɛ tiŋ. Again. Guɔl kɔn in duɔr. Again. Yeah. Kɛn ni memory news dial guɛc kɛ kɛ media ti dial guɛc kɛ kɛ tämɛ. Canɛ cop kä level mi kɔn wari nhɔk kɔn ci lo̱k kɔn bi in duŋ ja̱ŋ bɛ kɔn bɛ kɔn mat. Bɛ kɔn jak ban reunite kɛ duɔr cɛ cop ni thok duël lan. Dor jɔk mɛ, mi wee lɔw nuɔr mi wee kɛ wä duac piny la wä bɛ kään thilɛ mi luäŋ kɛnɛ. Which mean, bi kɛn min lɛl kɛn in ja̱a̱ŋ ba lɛl kɛn. Kɛn in ba lat kɛn kɛ wä nɛmɛ harb gabilia mi thil mi gak kɛ thin. Thil mi kuɔr kɛ thin. Cäŋ ni mi la kɔn diaal a lɛl kɛ wä i̱ kɛ kɔn nationalist kɔn diaal. Ɛ kac ko̱r gabilia. Kɛn in ɛ ko̱r gabilia. So raan mi luacɛ kɛ yɛn language mɔ, at least bi ruac kɛ language liŋ. Acan.